Nyob zoo cov phooj ywg na, ntawm no kuv yuav ua ib qho qav tees na. Cov no yog mis os, cov no yog qos, cov no yog hmoov qhuab cij, cov no yog hmoov nples es lawv muab coj mus ua tej tus tej tus ib yam li peb ua khaub poob tab sis lawv muab txiav luv luv na. Ces nws sau hau coquille tawm no na, lus Fab Kis sau li ntawd na. Ces kuv muab me cov hmoov qos no coj los ua xyaw thiab na. Es nej saib saib kuv ua na, cov no yog khoom Fab Kis ua, khoom Fab Kis noj os. Kuv cov me nyuam lawv noj noj ces kuv xis xis thiab na. Ces kuv ua nej caum caum saib kuv os cov phooj ywg. Cov phooj ywg na, tam sim no ces kuv muab cov noob, cov no coj los hau rau hauv no na. Coj los hau rau hauv no ces mam ib ntsis mam coj los ua rau nej saib na. Nej mam caum caum saib kuv, kuv ua na. Cov no ces yog khoom Fab Kis xwb os, tab sis yam no qab qab kawg thiab na. Nws qab qab tau xis xis neeg kawg na. Es kuv yuav qhia nej ua khoom Fab Kis noj na, yog nej cov muaj me tub me nyuam nej nyiam ces kawm mus ua na cov phooj ywg. Cov phooj ywg na, yog nej nyiam rau phau maj zawm ces nej rau phau maj zawm rau thiab na. Cov phau maj zawm no mas qab qab cov kuv ua nej kuv noj noj na. Nej rau cov phau maj zawm no nej muab hlais li no los rau mas qab qab kawg na. Qab rog na. Cov no ces noj ces ua rau pob txha khov khov na. Cov no yog lawv muab mis nyuj coj los nyoj ua na. Fab Kis cov khoom mas Fab Kis noj cov phau maj mas Fab Kis roj ntsha thiaj zoo os. Nej nyiam qab rog ces nej rau cov no na. Kuv li ces kuv yeej nyiam nyiam cov no na. Ces kuv yeej nyiam nyiam rau cov no na, ces qab qab na. Cov es muaj me tub me nyuam thiab nyob lub teb chaws muaj cov no ces tej zaum nej twb txawj na. Cov no ces kuv cov me nyuam lawv yog me nyuam Fab Kis ces lawv nyiam nyiam noj. Lawv nyiam nyiam noj ces lawv pheej ua ces kuv pheej saib lawv ua na. Ces kuv kawm ib yam li lawv na cov phooj ywg. Cov phooj ywg na, cov no ces nej muab mis na, nej hliv mis coj los ua no na. Nej hliv mis li no. No ces nej hliv mis rau hauv no, ces nej hliv ib qho hmoov fas qij no na. No ces nyob ntawm koj cov khoom ntau los tsawg xwb na cov phooj ywg na. Ces koj muab cov fas qij no do los do do xyaw mis no na. Koj muab fas qij do do xyaw mis no ces koj ua nyob ntawm koj xwb na. Seb koj nyiam kom koj cov khoom ntau los tsawg xwb os, no tsis ntsuas li os, yus ntsuas na yus kuv lub qhov muag xwb na. Koj saib koj cov khoom ntau los tsawg xwb na, yog koj khoom ntau ces koj rau mis koj ua cov no ntau, koj cov khoom tsawg ces koj ua kom tsawg no xwb na cov phooj ywg. Nws yog ib qho ib yam xwb. No ces kuv nyiam rau ib qho me hmoov qos no thiab na. No ces nej tsis rau los tsis ua cas na, tab sis kuv nyiam ces kuv rau xwb na. Ces nej muab coj los do li no kom nws sib ntxaum li no xwb na, muab mis nyuj thiab muab cov hmoov khaub cij na coj los tov li no na. Ces nej nyiam hmoov qos yaj ywm los rau, nej tsis nyiam los kav liam, rau qhov nej twb rau cov qos, twb hau cov qos los rau thiab na. Ces no ces yeej ua rau ntsev rau ub rau no kom qab qab na. No ces kuv rau poom no thiab xwb os. Kuv rau poom no thiab rau xwb xwb na. Tam sim no ces kuv rau cov ntawd tas rau ces muab do do na. Muab do do li no rau na. Ces nws yeej zoo na cov phooj ywg na. No ces nej muab cov pas tab kuv hau no na, coj los hliv ua ke rau hauv no na. Cov no ces nyob ntawm yus nyiam xwb os cov phooj ywg os. Yus nyiam dab tsi ces yus rau dab tsi xwb os. Ces no yog kuv cov qos kuv hau tau siav siav thiab na, ces coj los hlais hlais tej daim li no rau na. Nyob ntawm yus nyiam xwb na. No ces kuv rau me nqaij, cov nqaij no yog nqaij npuas, nqaij npuas lawv muab qha. Lawv yeej ua ib nyuag pob nyuag pob me me no no ib nyuag pluag cov ib leeg na. Ces koj rau li no rau. Ces rau cov hmoov uas no rau, kom nws qab qab tsis qab meej meej na. No ces nej nchuav cov es phom maj zem tab kuv ua rau los. Ces nyob coj los ua kom sib ntxaum li no na cov phooj ywg na. Cov no ces lawv cov keej ces lawv nyias noj nyias lawm ib yam os. Nyob ntawm nyias, nyias dab tsi ces nyias rau nyias rau xwb na. Tsis yog yuav muaj laj npiaj hais tias ob xim no mas yuav tsum rau li no thiaj yog no na. Nyob ntawm yus muaj tswv yim xwb na cov phooj ywg. Cov no ces yog kuv cov es mis nyuj thiab cov niag hmoov khaub cij es muab hau na. Ces nej muab hau no ces nej coj los sib tov no xwb na. Cov no mas kuv nyiam noj cov phooj ywg os, ntshe ho tsis nyiam noj no xwb lauj. Ces nej coj los xyaw nej cov no do sib xyaw li no xwb xwb na. Tag kis cov khoom ces noj yooj yim xwb tiag cov phooj ywg, tsis nyuaj li hos. Tos peb cov me nyuam nim nyiam noj los noj qab qab ruag. Ua no mas me nyuam nyiam noj kawg li os. Ib ntsis nej mam saib na, thaum siav na. No tag ces coj mus ci hauv fuj na. Tsis yog ua no tag ces cia li noj. Ua no tag ces nej tseem coj mus ci na, ci kom daj daj mam noj na. Tab sis ua ntej ntawd yuav tsum muab do kom nws sib sib thawm tso os. Nej do sib sib thawm mas nej mam coj mus ci hauv lub qhov cub ces ib ntsis ces daj daj ces siav ces noj xwb na. Cov khoom no rau nej siav siav xwb os, tab sis koj tsuas ci kom nws daj xwb na. Thaum nej ua nej tsum saib puas qab ntsev na. Yog tias qab ntsev lawm no ces tau na. Kuv cov khoom no ces twb cov ua li hais tas hais kiag yooj yim xwb na. No ces nej muab cov zoo li no na, puas maj zaum na. Puas maj zaum li no ces nej coj mus nphoo rau na. Cov no mas lawv, nej muaj cov me ab naib mas nyiam noj tshaj plaws. Kuv cov me ab naib ces noj no xwb tiag lawm. Lawv nyiam noj li no kawg na. Yog nej cov me nyuam ab naib nyiam noj li no mas nej ua no rau lawv noj mas lawv pham pham zoo nraug zoo nkauj na cov phooj ywg na. Ces kuv coj los ci hauv kuv lub fuj na. Ua tau no ces kuv coj los ci rau hauv no ces ib ntsis daj daj kuv mam muab thau los na cov phooj ywg na. Siav ces kuv mam thau los na. Cov phooj ywg, daj daj no na, daj no ces zoo na, nws kub heev li na. Cov phooj ywg na, siav na, siav ces kuv muab coj los tso rau no rooj na yuav noj na. Es nej saib saib qab li cas na. Nws qab qab kawg na, kuv tho ib qho no rau nej saib. Nco peb lub teb chaws Phoos Kalis kawg koj niam, nco kom meej hais li no kawg. No na. Cov phooj ywg na, nej nrog kuv noj na. No ces kuv ua tau siav ces Kuv twb tsom me ntsis rau nej saib na. Ces nej qab kawg na cov phooj ywg na, kuv muab tshem no es nej thiaj pom kuv, tsis li ces nej tsis pom kuv na. Mus zoo no na. Qab tog. Kuv tus txiv tsis xis ces tsis noj. Ua no ces kuv cov me nyuam noj thiab kuv noj xwb na. Nej txhia pheej nug tias ua cas kuv tsis tso kuv cov me nyuam nyob hauv no tawm hauv no na. Ua rau nej tias lawv tsis yog cov me me naib ho lawv loj loj ces lawv tsis kam tawm hauv no na. Lawv loj tshaj lawv txiv, lawv loj tshaj lawv txiv ho lawv siab tshaj lawv txiv na. Ces lawv tsis kam tawm hauv no na. Ces kuv noj ib leeg li no, ces thaum twg yog hais tias lawv yuav noj ces lawv tsis pub thaij os cov phooj ywg. Es tej zaum muaj ib co nws tsis xav saib tab sis muaj ib co nws pheej xav xav saib thiab na, cov paub paub yus ces lawv xav xav pom yus tej me nyuam zoo cas, tab sis lawv tsis kam tawm na. Qab heev na cov phooj ywg na, yog nej muaj me nyuam, nej ua no rau nej cov me nyuam noj mas lawv qab qab. Kuv cov me nyuam xib khaum me me ces lawv nyiam nyiam noj. Ces kuv ua rau saib ces lawv paub paub ces no lawv ua lawm xwb na. Cov me nyuam ces niaj hnub no los nyob nyob lawv yeej ua ib zaug, tsis yog niaj hnub noj thiab. Ib hnub noj lawm txawv lawm ib yam, ib hnub noj txawv lawm ib yam li na cov phooj ywg na. Ces koj txiv nrhiav ib tag kuv ka kuv. Wb tseem zoo nkauj zoo nraug kawg os cov phooj ywg. Xav txog lub caij thaum uas 42 xyoo dhau los na, es rau tam sim no wb yeej tsis txawv ntau na. Ua Vajtswv tsaug. Zoo nkauj ntau li na cov phooj ywg na. Wb txhia lawv tias wb tsis hloov no, tab sis wb yeej ncawb ncawb li no. Wb ob niag ncawb ncawb li no ces yeej laus thiab mas. Nej xav saib nej sib yuav tau 42 lub xyoo mas nej laus li cas xwb mas. Tab sis nyob rau hauv yus lub hlwb na cov ntseeg cov phooj ywg, yus peb tseem xav tias yus hluas hluas tus me zoo nkauj li puag thaum no na. Tab sis yus tsis yog tus ntawd. Yus mus mus tom tej tab laj lawv ua tej daim iav loj loj na, yus mus tshwm plaws xwb yus tau ib plhaw tias ua cas tuaj ib tug niag pog laus tuaj txog ntawd leej twg na, yus saib pliag tseem yog yus thiab os. Yus xav tias yus tseem yog tus me zoo nkauj tsev yog thaum no tab sis tsis yog, ob tug chom yog yus. Tam sim no kuv yuav nchuav ib khob Coca-Cola rau kuv tus chérie na. Kuv tus me honey, kuv tus chérie na. No yog Coca-Cola, tsis yog niaj hnub haus thiab. Nej teb chaws nej yeej muaj kawg tab sis cov no lawv hais tias Coca-Cola tab sis mas tsis rau xwb khawm no na. Nej pom ib qho hauv kab ntawv me me hauv no na, hais tias Coca-Cola sans sucre no na. Es cov ntshav siab haus tau na. Cov no cov zero na, ib yam li nyob xum xwb na, lawv tsis rau pem thaj na, lawv tsis rau uas yog los mas, lawv tsis rau pem thaj rau na. Tab sis koj haus nws qab swb thiab os, tab sis cas lawv hais li ntawd no mas tsis paub thiab na, rau qhov yus tsis yog yus ua ces yus tsis paub na. Kuv hais rau nej tias qab heev na. Coca-Cola ces qab ib yam xwb, tseem qab tsis npaum cov tim Nplog. Xes thiab nyab, neb puas tau txawj cov no rau npe npe lawv noj na, rau hav nam lawv noj na? Cov no yog neb ua tau cov no rau hav nam lawv noj mas qab heev na. Kuv xav tias tej zaum nej nyob tim ko nej noj ib yam peb cov khoom dab tsi thiab. Cov no ces nyob ntawm yus rau rau hauv xwb na. Yog koj mus noj tom lab no ces lawv ua cov qav teem li no no ces lawv twb tsis rau qab li npaum kuv na. Lawv cia li muab kiag cov niag uas qos no lawv hlais nyiam nyiam ces lawv ua kiag cov kua me nyuj thiab fas qij ntawd nchuav kiag rau xwb ces twb tsis rau phom maj ces mam rau me me phom maj coj los nphoo nphoo li puas tab kuv nphoo thaum ncauj no xwb na. Hnub wb mus noj ces kuv noj ib co ces lawv ua ntawd xwb na. Qhov no mas kuv rau cov me nyuam phom maj plev ntawd rau na mas nws qab qab rog na. tsum ua no rau nej cov me nyuam noj lawv cov pob txha thiaj khov na. Rau qhov Fab Kis no noj cov no na. Nws qab heev na cov phooj ywg na. Kuv tsis yog dag nej thiab, nej xyaum mus ua yog tias nej xav noj na. Yog nej nyob lub teb chaws muaj na. Cov nyob Fab Kis teb no mas kuv paub tias lawv txawj heev na. Tab sis nyob Amelikas thiab Thaib li mas kuv tsis paub, nyob nyem lub teb chaws uas noj ib yam no xwb os, kuv tsis paub. Muaj, qhov muaj mas muaj na. Qhov muaj mas muaj tab sis mas nyob ntawm cov tib neeg saib lawv puas nyiam noj no xwb os. Peb cov neeg Fab Kis no ces, peb cov neeg Fab Kis no ces lawv nyiam noj no na. Tom tsev kawm ntawv lawv ua rau me nyuam noj ces lawv ua yam no mas tab sis lawv niag ua, lawv tsis rau khoom txhij xwb, ua qhov yooj yim xwb. Qhov kuv cov no kuv rau khoom mas ntau ntau mas nws qab qab kawg na. Tsis yog niaj hnub noj, niaj hnub noj mas dhuav thiab tab sis cov no kuv twb tseg tau ntshe ib xyoos kuv twb tsis tau noj, kuv cov me nyuam ua tab sis kuv noj mov noj nqaij rau qhov kuv tus aib thaub nws tsis noj. Kuv yuav tsum nrog nws noj mov no ces kuv ob tug tub mus ua hauj lwm lawm ces nws qhia no ces niam koj nyob tsev ces koj ua cov no peb noj no ces hmo no kuv ua li no ces kuv noj ib qho no qhia nej. Ub, koj txiv, ces koj yuav ua nrov luaj na. Kuv tus yawm nws ua zaub rau wb noj tab sis kuv lam noj me me qhia nej no xwb, kuv tseem yuav noj mov ntau. Nws tseem ua qab thiab na. Nws twb txawj ua zaub mov noj kawg thiab kuv tus yawm na. Ua qab dhau ces ib ntsis kuv rov tsis xis. Kuv rov qab tsis xis. Txawj rau ntau yam dhau cov phooj ywg. Qab tiag tiag lawm. Saib Has Nas lawv puas tau noj cov no na, xes. Yog Has Nas lawv tsis tau noj ces nyab neb kawm cov no coj mus ua rau Has Nas thiab neb cov me ab na. Lawv nyiam noj na, nyob Fab Kis Amelikas mas kuv paub tias muaj, tab sis nyob Nyab Laj teb kuv yeej paub tias muaj thiab, tej no yeej muaj tag nrho, thoob lub ntiaj teb no yeej muaj na. Yog tias nej nyiam ces nej coj mus xyaum ua rau nej cov me ab nai noj na. Nyab Laj teb Nplog teb los kuv xav tias nim no teb chaws vam meej yeej muaj thoob ntiaj teb li lawm. Nej xyaum yuav phom maj zawm los ua nej cov me nyuam noj, lawv cov pob txha thiaj khov khov. Lwm hnub lawv laus laus los lawv thiaj li tsis qhuav qhuav ceg na, ceg thiaj li muaj muaj nqaij na. Yog tias nej tsis noj cov no ces yus laus ces yus roob hlaub roob rig li peb Hmoob hais, ces yuav tsum nquag noj. Ces peb mam sib ntsib dua na cov phooj ywg na, kuv los ntsib nej li no xwb na. Es peb mam sib ntsib dua lwm zaus na, nyob zoo nej os cov phooj ywg.